Hello guys. Christmas or matha hoi, etu kukurok khuam. Kukur, kukur mukbang. Etu hoise Nongam Konyakor etu channel hoi. Like koribo, share koribo. Subscribe koribo. Subscribe koribo. Chalo, etia kuta ke bhat khilam, mukbang kori. Etia kukur khilai ase. Mas khai na, kuku? Mas khai na, phan pra khabi de, mas khai na. Kuku mas khai ase, mas khai na. Ba, iman joldi khai. Gorom nohoi neki? Ye, aaj khane wala item hai. Aji moi jun etu khabole ase de, aji la item etu ase. Bhat khai na, manu kua toh banana bi khai koi, etu banana khabo. Aru etu piche te apple etu khabole ase, bhat kha piche te. To, etu mas la, ki koi? Negur. Negu, mas la negu hoi etu, ami etu khabole asu etia. Assamese hoi na? Etu. Tai khan toh sabo toh Assam manu khan. School la bacha khan, ma khan ase. Etu Assamese pra ki koi? Bilahi. Bilahi kha asu etia ami. Etu Assamese pra ki koile? Kol. Oh, kela nohoi etu? Beya kotha. মোৰ লগৰ হয়। তেওঁ ইউটিউব বনায়। ৰাতিপুৱা পৰা আহিছে ট্ৰেইনত, সেইকাৰণে ভোকত আহিছে। সেইকাৰণে মাছো অলপ এপোৱা এপোৱা ল'লোঁ, বেছি নহয় আৰু আধা কেজি। আৰু এইটো কি হয়? এইটো লাই পাতা। এইটো কি হয়? এইটো হৈছে আপোনাৰ এইটো কবি চব্জি। কবি চব্জি। আৰু মই এতিয়া খাওঁ। এতিয়া খাই আছো, হা? হ'ব। যাচোন, লাষ্ট। Wow, very yummy. To boil hoi. Tomato. ৰাতিপুৱা বনোৱা ব্ৰইলাৰ মাংস এপিচ আছিলে। দিনৰ বনা। Wah, iman taste de. बहुत ठंडा है, इसलिए आग लगा है पीछे में। গৰম পানী। এইটো পানী হয়, গ্লাছটো ইমান চুটু আছে। আপুনি গ্লাছ দেখাই দিবে। গৰম পানী গৰম খাই লৈছে তাই। ইমান গৰম খাইছে নেকি? নহ'ব দেই। কন্যাকত এইটো কাৰণে কোৱা হয়, ৱং পংজি নাংবু। আছামিজত কি ক'ব? কাম নাথাকা না? ইমান টেষ্টি বনাই হা, চব্জিটো। এইটো কবি হয়। Sati khan, etia pastor moi jo log pai na bhat sat khai loise. Moi etia tai khan la church moi ekbar dikhai dibo de apni khan ke. Etu Namtola ase. Namtola la pastor khan la church ase de etu tu. Etu tai khan decoration kura ase, etu tu disco light. Eman sundur para tai khan banai ase. Etu sob para dikhabo napare, etu church ase. Please, aap log like karna hai, share karna hai, subscribe karna hai de. Morom para like kuri dibi, share kuri dibi, subscribe kuri dibi, please. Pyar se, bye bye. See you next.